No. Ne mogu ga izvučem, ej. Bilo da ti šuševa. Nema da snimaš džab. Nemoj zezaš. Da ga još levo tamo. Pobjegu mi skroz. Nije bre, udara, šta Ne zezaš? udara, nego mi je otišao. A nema veze. Evo ga sad je krenuo vam. Vojče borac, sa bubom u oku. Ej, kako su mi strče. Uletili u pravu od. To su oni u dosluhu. Zašto levo tamo? Jedan ko se vara. Bega tamo. Čupaj ga tu. Zategni ga slobodno, ne tako. To. Čim krene. Krene. Vidi šta radi. Gledaj majke ti. Gledaj ovo. Savršeno. Evo ga kreni, dobro. Eto, sad to. Proševar. Jes. Sad bega vamo da ti ne pređe preko. Ajmo ga. Evo ja. Motaj. Moje, nemoj da vridi. Da ne ode u ševar. Neće, taj nigdje više. Nigdje taj. Moje, ili boži. To. Sad bega djeca. Sad može ispod najmanje bude, nije problem. Držiš tamo smetaš tamo. Ne daj na kuma, Vili. Gdje si buđavi da vidiš ovo? Dupete deteljicama. Čekaj da ne smetam time njega. Ne, moramo bojicu, ja. To. Bez veze, a? Ne, on tako i na Borsko, znaš. Da, isto. Ali lepo kad ima direktno kontakt. Znači kako tuče. Tu sam ja, ne brini. Osjećam da nema više od 4 kile, znaš? Ima oko 6. Ma nema bre, ludi su tuku. Ja 2 sata na sunci. Udara, kome, vidi. Vidi, osjetio je paniku, pa... Mora malo da mu dignem glavu. Dobit će stres, mora da ide kod psihijatra. Ajde ga vidimo. Na sjelu jebo, ti kako ide? Ne vidim ga uopšte. Kroz ti čorav, vidiš da... Sve. Ško. Ajde Miško, vamo. Vamos. Ajde. Vamos, tamos. Ajde. Aj sad ga navlači, vamo. Ovo mu je zadnji. Digni ga gore I naši. I navlači ovamo na. Brka bi samo nešto da navuči i navlači. I ubacuj to, bre. Ajde, sad. Ajde kume. Ajde, doćeš mi. Žiča je. Žičko. Ajde. Ovo je najveći danas.
Pa ovo ima više, a? Ovo je najveći danas. Polako, drži ga da ne udara glavom sada. Pokrimo okice. Okice moje, Pokrimo okice. Pokrimo okice. Loše ugrizo, vidi kume gdje je. Vidi gdje je kume. Polako, polako. Ajde, čelavi. Za donju jebote. Prvi golac danas. A? Morat ću da uzem, zabosim naš kako. Čekaj, evo ti sve. Ajde, ajde sad. Ajde, klikaj Što te se. slikam. Neka samo da izmerimo. Evo ja kažem 4.